Ja sam była sprzeczelena, also Hosec Brunhilda, to są niemożecie, to taka była fajnolca była na Sierjaluni. Z tej Brunhildy smo wszyscy rumadzie byli ja po nich, albo ona po nas Bochanice, a ta jeszcze niczo nie miejesze, a ja pas do Budyszina, a nasza maczta jeszcze cekemszy jeździła rano, a dają tu jest nauka, tu ją był, stara nauka Michał, prają, tu wiedział, że ja sam, co jechać, a człowiek nie może mnie posłać na ten uczerski wystaw, oni trzeba ja uczyć. A da sam ma prawo, a tym mówię, nie chcemy iść, a ma prawo, będziemy spytać, a da sam szły. A da sam było tym, ja nie wiem, 3-4 niedziele jeszcze tym posledním kursu biežal, jenož také jako, a pon praje započali, jaké ten druhý kursus. No hej, to jsme mi u tym kursusu byli, a když to nimo bylo, jsem ja tu knes nauka tym tamnym praju, gdzie są oni zasadženi jako učerja, a my učinže on praju, ty byś ja nie możu dać, ja nie myślę, ty nie byś nie będzie synacie być. A to było jakie septemberu była, albo wysnacie. A tych wielkich, to by mi to szalone, a tych wielkich prózdninach jsem ja dostała nic, a gdybym ja na Ortenburg knes nie do, ja był ten szulski radziciel, szulrat, no, nes nie do znajecie tej wielki Serb. A tu nie prawie widzicie, to zapocząć, prynio septembra my uczyli, trzeba mamy upojać, tak to było. Za 5 lat upojeń była.